Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Umcheret Samsing Inghi ahem along Phre achiklo niphai kre-throksi arni Umlarong alongri apharman Volo Keter ajaimek pamanpon. Volo Keter ajaimek lake hako pirthe longle kangduk ahut pensi Ronghang Rongbong rong arak along ningkan isi pen botor pokan kehang aphan pura alongri tin Volo kehang abirta kipi ajaimeksi pamanponbomlo. Lason thakthaksi Umlarong alongri along sitame aningkanvang tame Volo Keter ajaimek padobomsi pining lethot tame Samsing Inghi habe ahem alongsi padoponlo. Bangso ajaimek lake niphai kre-throk ajo pensi pinpomar atum habe ahem along an nangchingtonlo. Ajo apor habe lapen pinpomar atum angbong chihut chiput ajaimeksi padoponlo. Laso aphi puthot adap longri habe atum pen pinpomar atum aphan horbong pen man chipilo. Laso aphi pinpomar atum pen Umlarong longri habe Seng Rongphar arideng kove banta pitekang. Aphrangsi Karbi Anglong Karbi akhei atum aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. La Volo Keter pu asai along abangke lasonlo, ilitum hako pen aron dokok, lasi itum Karbi akhei atum ta la ove kimi atum ta laso abangke kachini kenangsot. Lapen ke aphrang ason kali, non abangke ilitum kedo kedam lapen ke kecho kejun ata asapso keprek do. Lasi lahai along sitame la chini muchot, thek muchot, lapen akhi adat do muchot, a-Karbi akhei atum abangke nangcherapdun nang kenangsot, lapen ove kimi atum abang ta lahai asai along kachiniji aphan laso Volo Keter apor abangke nangkachetongdun asonte mepikji, lapen ke laso nangchetongdunlo putanglote laso asai abangke ove kimi atum ta chinipo pusi nelitum ahin pen nangpachinilo. Jaimek along Dili, Rongphar Synod, Ingleng Miji, Kiling Miji, Rongchaicho Synod, Habe Longsing Rongpi, Mensing Teron, Habe Seng Rongphar Habe, Samsing Inghi Habe, Borsing Teron Habe, Khorsing Kro Habe, Bortemen, Motijar, Basapo Rong Asar lapen rat atum chetongdun. Hotel nangkok pu abangke kadokave ta chini hurlo, pini an ningkan suri aphrang pen lo, ha pirthe longri longpat kesom cheng, ha Janta Recho arni pen ta lo, pu Rengbonghom arni akai pen longri kreni, longpat kreni abang longri nangpangni, longpat nangpangni. Lasi pini arni abangke latum pinmar atum do-an ta bang recho hukum kethe hukum pensi, Synod Miji atum longri abang nangkoklo, lapen banta bohot ke, la dokoklo, kevang asin ta dokoklo, banta kove bumphot bikon pakpho lake banta pukoklo, kevang asin abangke labang henlo. Kedo, Karbi atum kedo lahenlo. Ladak kedo ke pho do, ladak ke isi abangke Dili lo, phli abangke Lindok bangphli lo. Latum ahukum pensi, latum Synod Miji atum ke longri nanghin nangkoklo, nanghir pensi laso banta bohot abang lo. Lapen ke banta bohot kedo ke Habepi alongri pen dak Umlarong alongri ana. Par ke long, hala Rongacho Umahar, Kiling Nokbare along abangke banta bohot ke avelo. Dak Umlarong alongri an si avelo. Pen ke kedo abangke latum kedam asim abangke chepon kriji. Hala kunama pining ve pa boha hala Rongacho le dodam sita Rongacho le do, Habe aphan si pidampo, lake kevang asin pupo. Pinmar atum asin abang lo lake. Abang ni det pen aphi sitame aphrang ahut ke la Ronghang apam si karklikli, Monjili Ronghang apam si, lake dak itum Ronghang apam detlo. Amatsi aphi laso karklikli ahut, Synod Miji atum karklik aphi nangchetongdunpo, ok kecho pini alon do. Amatsi aphi ha Socheng pondetlo. Lasi Socheng pondet pen non an laso asai abang enpon nangkok abangke ilitum botor bokan sokthe sangthe keme nangji. Lake ilitum dak Umlarong Ronghang alongri det aphan kalilo, lake sining longle ketur adang an Karbi akhei ta pupe asim ahom atum aphan an sitame botor bokan merapetji aphansi botor sarpo arnam karkiji aphansi alanglitum asai dengponsi alongri tin ta labangso Volo Keter pu abang. Lasi labang. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News.